Aji etu video te kinaka nija mobile pra nohoile computer laptop pra kinaka moikhan laga Aadhaar card tu moikhan nija SBI account te link kuribo, apna khan sob ke through this video share kuri dibole mon ase. Hello viewers, once again apna khan sob ke moi laga MFI channel ke welcome kuri ase. Aro tutorial video ke nasa age te apna first time moi la channel ke ahai ase koile morom pra channel ke subscribe kuribole request kuri ase. Etia moikhan time waste na kuri kena tutorial video ke sai jabo. First te moikhan Google te jai kena searching bar te www.sbionline.com likhi kena search kuribo. Search kurile enaka interface te loi jabo. Nohoile below description box te website address tu di kena ase, tate click kurile bi eneka interface te sida loi jabo. Moi etu laga online process tu laptop te kuri kena dikhai dibo. Hoile bi etu laga process tu nija mobile pra bi pari jabo. Mobile te bi same website address te click kurile same interface te eneka loi jabo. Hoile bi apna khan sob ke convenient hobole moi laptop pra hi dikhai dibo. Etia moikhan yate personal banking te login kurina ase, tu tate sida click kuribi. Aro moikhan aro next te continue to login click kuribo. Ena click kurishe koile ena interface te loi jabo. Yate moikhan YONO apps khula time te use kura username aro password pra moikhan login kuribole ase. To by chance apna YONO account khula nai koile toh below description te moi video link di kena ase, etu ke sai kena nija pra YONO account tu khulibo paribo. Etia moi laga username aro password dhali kena moi login kuribo. Password dia piche te niche te captcha di kena ase, etu bhal para fill up kuribi. Fill up kuri kena moikhan login te click kuribo lage. Login kurishe koile etia registered mobile te ekta OTP ahibo. To etu OTP tu moikhan yate likhi kena submit ke dababo lage. Submit kurishe koile toh enake interface te loi jabo. Yate first te moikhan profile dikhi na ase, to profile te click kuribo. Aro enaka interface te ahi jabo. Aro bi moikhan next te profile te hi click kuribo. Profile te click kurishe koile toh yate profile password mangi na thakibo. To profile password tu login password pra alag ase. To for example, apna etu profile password khula nai koile toh moi next video te moi upload kuri dibo etu comment section te. Comments kuri dibi. By chance apna profile password tu khuli kena ase koile yate profile password type kuribi aro submit kuribi. To profile password dhali kena submit kurile moikhan enaka interface te loi jabo. Yate moikhan laga bank details tu dekhabo. For example, yate moi niche te dekhai kena ase, moi la naam, display name, thik ase. To moi by chance change kuribo mon hoile change ke dabai na change kuribo pare. Second te PAN card laga number bi dekhai kena ase. To by chance apna PAN dhala nai koile toh yate dabai kena niju la PAN number tu dhalibo pare. Aro third wala ekta ase Aadhaar number. To Aadhaar number yate moi laga already link ase, etu para yate dekhai ase. To apna laga Aadhaar yate link kura nai koile toh yate change ke type kuri na niju Aadhaar toh yate moikhan link kuribo pare koina. Through this video apna khan sob ke SBI account te moikhan nija Aadhaar toh kinaka link kuribo, etu through this video share kuri di ase. Kiman jon etu video ke sai ase, apna khan sob ke khushi pa janai di ase. Aro etu nishina informative video khan receive kuri thakibole moi la channel ke subscribe kuribole request kuri ase once again, and thank you everyone for watching my video, and see you all in my next video.